Nijang karbiang long Rongkhang Constituency pen APHLC kangdang amaya long kepang dakpon non nangkeleji APHLC pen MSC kilikalong kapathur dunjia phan Rongkhang Constituency arat ning kachethenai Longson Engjai aphan si jongpon lopusi klar dak pen pang dakpon lapen bangso amaya long BJP claim bang phu atum APHLC along bangke thoma bang phu chipa ogdun lapen Rongkhang Constituency arat kaningje pon atengke Longson Engjai aphan ning chethepik lapen unan ke chepahai je phansi niledum chisik chedang pon bom lopusi pherangke thingno than pachini dun dongka mukam benjona singrong phar TK News spokesperson nilimen tenjing tera lapen niliri RV ke alangli ditung Rongkhang long presiden lo lapen apu niliri RA bangke Rongkhang along secretary lo Kadang. Tangke nang litum la iputak si pini lapang somai nang litum kang ni pon la. Lase pini labangso pini maya puthak kang ni pon alam theke lahelo nilitum Rongkhang along jitu APHLC pen kemang pon mate non kewang zilang labangso election along a candidate abang phu aphan amen pini pen bangke nilitum kejong ponji pusi nilitum pini press meet aphan stame nang pachini lo lapen apart stame nang litum nang arjulo lapen sitame nilitum ahin pen stame nang chethan lo athe pini alangli phan lake Longson Engjai alangli phan si candidate ingwai pon det lo Tangke labang so alama puthak mas Longson Engjai po alangli Longson Engjai bangke bitung reng thama constituency long arle ason si nang litum kopi ning kang sam kopi ajo ni sinang tum lapu Rongkhang pen kapar jab ni ning kang so lam puthak la kan alangli ahok lo alangli ke bitung arleng lo bosame nilitum alangli phan ke phapon mate alangli phan ning kaching sam alam thebang ke lahelo litum karbi arada phan kidukela phan kidukela arada phan kelang pi nangkar japi abang phu alangli Longson Engjai lapena first tame nilitum APHLC kemang pon akam bangke alangli nangsi chak dun pensi kiduk an sitame alangli pen nangpa joy dun po pu pen alangli lam chak do pen ajoksi nilitum alangli phan Rongkhang constituency pen kachetoy dun alangli sir Longson Engjai alangli APHLC long central committee long office secretary si Klembom si lahwan aning chithe pen tum Rongkhang pen parjapon lo lapen dutulang alangli aning ning chithe pen alangli khai phan kachepeduk pan suse alang chepeduk bom jat bom lapen 24 plus long tame dengan jang chisong tong tame alangli pan suse chisong bom khai joni phi chisong bom lasi nilitum ta candidate bangke lasi mipo pusi nilitum ning chithe lasi nilitum ta angton parents body pen chenglok youth wing women wing pen nitum chengwai pon lo lapen al hin hin PS committee pen chengwai pon lo je laphan parja jite chogima pusi nitum ning arjulo nasi halang litum ban chethan lo lason abang phu khai phan ang cherap bidun thek napaklar bidun thek pan su se alang si song bom ji pu aning mesen ajo abang phu phan si nitum ta candidate parja nang po pusi lasi piniar ni ladak langhan PS long pinitum press meet phanang ko ke lahen lo pin pen nitum choklem bom chedam bom lo non anta nitum do delang sang silang lapen BJP phan nitum paremwek po pusi nitum ning chethe pon lo nitum APHLC ahin pen ke rak Rongkhang pen ke Tangte bang kuan si pini BJP pen nang litum APHLC long na chapa ogdun la. pini nilitum along la APHLC along nang cepak